Kia Gusii Stadium imeye kaunti ya Kisii eliterana Josephat Hamisi. Mbia mwana umurikaito Josephat Hamisi ase oroboti ururikira numancho muriria omoroberio yoni gokorekana segeti ya chiwasori Kia Gusii Stadium imeye muchiyo bosongo awase umurikaito Vincent Onyancha bakonyora chinga kibene na gotwara ingwana yeye mase ye moyabene no mugavana Arati oyo anenoruye kurege tindi go cyasaba kuri mirimo balia agusaba kuri mirimo mbeo balia bakugani wakanu umusara batarakora imirimo yabo. Wata unambali tuli komo chumo governor lengabisi anda kema mochoni gara saba contractor ba twemere meye ba gokora ngendo ndadenga ki umatera mutraite ungwae na bongwara abo mubego somya lakini sababu tiyo turamuitere ikera abantu bayengo kolega sinse yabo bali bayengo beka signature astay ungwae ngo beka signature abanda bonsi bange koiba nabona uranyo abantu uranyo bakoibera usineli italiana kumuntu kabwatiru etogo diri nere ne mnalichi kolio koraki ligote andake buna sema ya tusokote buna bonto batege Kia Maran Stadium nechin sema chine nchiro siria sekere ngogete nchiereti omuntu yo rekorosia nseme yandake omuntu magocha kubekwa gendra nemeremeria gosino rio etu so otebete no gikira nemeremeria ero kwirani gwakore contractor onye gwachire kwa ngaine na wakore tuachire tuanyole turakora ento kuboli naki onya maskara okalibya genda kora lakini ende contract ngotwarere limit chingaki iwendo okolekana na koera onye tara akora bichi kongote waliringi ge okolekana ke tokwa nebwa se kingo chikokorera ndake nto igoro ya mangana milk cooling plant kutoka chinsemo cheke kati ase KPLC ya beta involved andake une company ya KPLC ya reko ikirania okorosi wenseme yero na kirate uno governor we county ya Kisii ndango kwanana na KPLC wiki onye ne stima cable kilinaiwa lazima kibeko wiki yere moto nande moje no Ndizi TV moje mo boreka rongo make sure ya kolekanira mega shonga no omole morolenga ki gasia koreki ewagika Your Excellency ndarachi gukora nkiabana onyo kwa itibeza cha serikali anasoro boti kwa rwetiri tanga ni sura rwetiri tanga na abakole mene bombarembe ase serikali ya county ya Kisii sebare ngoro ekabono yobwade chibesa aira nitimatina mamochaya igomo kubekero yoligetwe ase county ya obera kanyoro chibesa andake ata gukora bokori bwayo se owe watamo chino yoligeta abantu bakole ase county abanda baberembo bwade mechando ayekero ko wegas no mayatanga ko wegas yo bolimo egende tangani wende kubwatu noli okoete nera koleki abwatu mbia no mugavana we county ya Kisii asokeri bagari na gusangama na into anda kerende okwana engane yemo isiko ya mangana kola ntukulira no mugavana we county ya Kisii torra mangana okoleka na igoro yomo kabiru mu waziri bo bulendo Dr. Matiang'i no mugavana we county ya Kisii ekarenga na Matiang'i anda ke na okoro solongoro tiro Gusii yankira kwana igoro yobokoribwo na mangana gendrete igoro anda ko ikasemo ya DCI enda danga ki Matiang'i no mwana ominto ndoko nyara kumurugo chisiko ga liaitwe nense etuzaite kuboli neki Matiang'i na kortegas obvious onye kabwata amagoso atebiu agende alike statement I record lakini biashara binga mugende mubune mwaye mubeke ebintu mwaye mumaye kotenga obe ebintu nabyabwate nto wanje na intumo Gusii ono muntu ito nere tobotena na into na murayonde bwensi ko Gusii otaete ogosoka ga risko kwa debanga oyo tigasi ingendo de angiringa ki Matiang'i onya olenge criminal abwatu onya tali criminal ndotagete umuntu aigwete bobe esengenjo umuntu akortegas Yemu mwanchu muligire bano kwa igure igo nenkwane mase mono mugavana we county ya Kisii Simba Arati asabekira sobwagare anene asengane yakolega ntukulia lera soro botu robotse kubene anegoro yobo korri go ikirania magendra se county ya Kisii ingati yali yakolega no